Қойды ерекше тәсілмен сататын танымал саудагер Қасым Жомарт. Тоқтағамыз тоқты, жағдайының бәрінің де саған. Жем, шөп, су, кепек, арпа, бидай, жүгері бәрінің берілген. Бұр, шли ешкін қаптау өп кетсі, 80 мыңға сатас. 80 мыңға сатан ба? Ең үздік тілек айтушы балақай Арман. Келген қонақтарға рахмет, менің үйрем тойымда түрінде қонақ отырмыстар. Арман, сен тілегің тез қабыл бола ма? Алла қаласақ, болады. Спорттық балбиімен сахналарда топ жарып жүрген Айлин. 9 жасында мұнан жамида. Ең байқампаз шындықты жаны сүйетін сезім бүгін біздің студиямыздың қонағы болмақ. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.